Nii, tere tulemast siis tõepoolest ka minu poolt. Minu nimi on Rasmus Kits. Igapäevaselt töötan ma Tallinna 21. koolis robootika õpetajana. Ja tänases webinaril oleme me siis eelkõige oma fookuse viinud turvalisusele, õpilaste andmetele, turvalistele õpikeskkondadele ja sellega seotud asjaoludele. Väga lühidalt ma räägiksin hea meelega seda, missuguseid otsuseid siis tegime meie oma koolist ja kuidas me jõudsime turvalise õpikeskkonna. Ehk siis, kui distantsõppe sisuliselt oli välja kuulutatud, siis eelnevalt olime hakanud juba tegema eeltööd ja olime endale selgeks teinud, missugused on meie kooli tehnilised võimalused, sisulised võimalused ja mis võiks olla meie kooli parim vahendus. See oli kindlasti väga oluline. Me kaasasime aktiivseid digipädevaid meie kooli õpetajaid ja kui me olime selle kõik selgeks teinud, siis pöördusime mägi kohe otse oma kooli juhkonna poole. Nende ülesandeks jäi siis analüüsida seda, mida meile nendele selgeks tegime ja nad tegid selle otsuse, ehk siis kas see meie poolt välja töötatud lahendus võiks sobida või mitte sobida. Meie välja töötatud lahendus sobis väga hästi. Me pidasime äärmiselt oluliseks seda, et me suudaksime võtta kasutusele sellise ühtse alguspunkti või ühtse õpikeskkonna, mis on iga õpetaja ja õpilase jaoks alguspunkt, et seal siis omakorda edasi liikuda. Ja tänu sellele me nagu valisimegi just täpselt selle keskkonna, milleks siis see kord Microsoft Teams. Ja teine põhjus oli ka muidugi tehniline. Ehk siis meil oli väga hea tehniline eeldus, meil oli juba olemas koolis vastavad infosüsteemid, kasutajaandmed olid olemas, lastevanemate luba oli olemas, kasutajakontod, paroolid, kõik olid juba olemas, ehk siis küsimus oli nagu tehnilises ülesehituses. Loomulikult tegigi juhtkond siis kohe ka 13. märtsil, ehk siis viimasel sellisel kontaktõppe päeval on kiire otsuse. Ja juba järgmiseks nädalaks oli meil ettevalmistatud oma õpetajatele sisekoolitus, selle keskkonna kasutamises, kus osales enamik meie kooli õpetajaid. Töötasime välja juhendmaterjalid, videojuhendid, dokumendijuhendid ja vast tegelikkuses ka väga oluline asjaolu, millega me kohe tegelesime, oli see, et me leppisime ka kokku, kuidas me korraldame oma kasutajatoe. Ehk siis, et kelle poole saab õpetaja alati pöörduda, kui ta vajab lisatuge ja lisaabi, kui ta tekib mingisuguseid küsimusi. Ja see kasutajatugi oli tegelikkuses avatud ka läbi kooli kontaktidega õpilastele. Ja nüüd distantsõppe lõpus me tegelikkuses oleme kohe-kohe rakendamas või kutsume ellu sellise tagasisidestamise, ehk siis me tahame teada, kuidas meie õpetajatel tegelikult läks. Selle kaudu me eelkõige hindame kvaliteeti, et oluline ja küsimus jälle ei ole mitte ainult see, kui mitu videotundi keegi tegi või midagi muud, vaid me tahame teada, kuidas õpetajad hakkama said ja kõiki sellega seotud asjaolusid. Miks see kõik oluline oli? Oluline oligi eelkõige sellepärast, et meie fookuses on ikkagi õpilane. Me soovisime, et õpilase andmed ja õpitegevus jääks privaatseks. Ehk siis me pidime leidma koheselt keskkonna, mis ei ole avalikus vaates kätte saadav. Selliseid õpikeskkondi tegelikkuses on ju päris palju, mis nõuavad registreerimist ka väga madalal tasemel või üldse mitte. Ja teine oluline asi oli see, et me hindasime ka privaatsust. Ehk siis me tahtsime luua ka sellise süsteemi, kus erinevad andmed ei oleks riskkasutuses. Ehk siis ei oleks näiteks sellist olukorda, et kuskil on keegi välja jaganud mingisuguse õpilastöö või mingi dokumendi, millele kõik ligi pääsevad, ka need, kes tegelikult ei tohiks nagu ligi pääseva. Ehk siis, et kogu see süsteem oli selline, et just kui nagu virtuaalne klassiruum toimib ka privaatsena õpetaja ja õpilase vahelise suhtena, ka õpilased näiteks ei saa näha teine teise ülesandeid, õpilastöid ja nii edasi ja nii edasi, kui ei ole just teadlikult seda välja jagatud. Eks siis kõik need olid need eesmärgid, mida me siis üritasime saavutada ja see meil ka õnnestus. Paraku pean ma tunnistama, et kogu selle distantsõppe perioodi jooksul puutusin ma kokku ka mõningate negatiivsemate kogemustega ja ma tahaksin ühte kõige markantsemat kogemust teie kõigiga jagada. Täiesti juhuslikult jõudis minuni YouTube keskkonnast ühe üsna tuntud YouTube video, kus toimus või tegeleti siis aktiivse videotunni segamisega. Nüüd on juba välja mõeldud selline huvitav mõiste nagu Zoom bombing, mis sisuliselt tähendab seda, et see YouTuber oli kuidagi enda kätte saanud selle konkreetse videotunni linki, et selle videotunniga ühendada. Tal oli olemas ka identiteedi teadmine, ehk siis ta valetas ennast teiseks õpilaseks.
Ja sellisel kombel ta siis hakkaski seda tunni segama ja see video oli YouTube'is üleval, kõigile avalikult kättesaadav, nüüd õnneks on see juba eemaldatud. Aga sellest võttes väga kurb juhtum, ehk siis, et see on selline markantne näide sellest, kuidas üsna lihtsal moel on tegelikult võimalik väga palju privaatsusest nagu selles mõistes nagu mitte kõrvale hiilida, vaid et privaatsust riivata ja sellega seotud asjaolusid ka. Et no minu jaoks teeb markantseks selle juhtumival ka see, et konkreetses videos oli tegemist Eesti kooliga. Mul võttis umbes 5 minutit aega. Ma suutsin välja selgitada selle jaoks, mis kooliga tegemist on, mis klass, mis ainetund, kes on see aineõpetaja. Sain teada ka päris palju infot õpilaste kohta, aga õpilased esinesid seal oma täis nimega. Ja samamoodi seal osales ka osaliselt veel klassijuhataja. Seega see info tuli nagu väga-väga kiirelt ja see näitab nagu selle asja ohtlikkust. Et kogu seda videot vaadates oli see olukord ka väga-väga erinevate reaktsioonidega. Ilmselgelt õpetaja oli sellest väga häiritud, õpetaja pidi oma ainetundi peatama. Kutsuti appi klassijuhataja, õpilased reageerisid väga erinevalt. Osad teda tegi see nalja, osad tundsid ennast väga-väga ebamugavalt, sest nende tundi ju tegelikult segati ja privaatsust ka. Osad olid kohe, hakkasid selles, mis te reageerisid nagu vastu, olid väga pahased, avaldasid häälekalt oma arvamust. Ja kui see tund oli lõpukorral, siis õpetaja oli juba tegelikult sellest tunnist sisuliselt väljunud, siis õpilased veel väga häälekalt ja väga vulgaarselt ka väljendasid oma seisukohti sellele tunnisegajale. Ehk siis, et see oli kogu selline nagu olukord, mis silma jäi ja ma leian, et selline olukord kindlasti ei ole hea, selliseid olukord ei tohiks kindlasti tekkida, et siis see on väga suur mõtlemise koht, et milline peaks olema siis selline turvaline ja mõnus õpikeskkond igasugu erinevate õpitegevuste läbiviimiseks, et seda ei oleks võimalik kuidagi segada ja oleks võimalik kuidagi häirida. Seega, selline minu poolt selline hästi lühikene kokkuvõte. Hea meelega ma vaataksin nüüd ära need küsitluse tulemused ja siin ma saaksin juba vaikselt hakata sõna andma edasi järgmistele esinejatele, et mitte väga palju minu enda peale aega kulutada. Nii, ma proovin kohe need küsimuse tuletused teile ette tuua. Ja need tulemused peaksid olema nüüd kõigile ka näha. Nii, need, kes on minuga siin videopildi vahendusel, võivad vast noogutada, et see tulemustist on nüüd kõigile näha, on see nii. Seega me näeme, et õpikeskkonnad kui sellised populaarselt on endiselt siis Google tooted, ilmselgelt tõenäoline põhjus on ka kindlasti ju see, et Google on ettevõttena ka juba väga pitka ajalugu selle toote perekonna arendamisel ja me näeme, et tegelikuses just kasutatakse ka Microsofti ja Moodle tooteid, aga samas on mõtlemise koht ka see, kus pea 28% ehk siis pea kolmandik on vastanud tegelikult küsitlusele niimoodi, et sellist keskset haldust või lahendust tegelikuses ei ole. Mis tähendab seda, et tõenäoliselt on õpetaja distantsõppe perioodil tegutsenud iseseisvalt ja ei ole olnud sellist suuremat kohaliku kogukonna või kolleegide otsust või tuge. Ehk siis see on kindlasti mõtlemise koht kindlasti ka koolijuhtidele, kindlasti mõtlemise koht ka haridustehnoloogidele, et kuidas jõuda sellise arusaamiseni. Muidugi see ei tähenda loomulikult seda, et kõik peaksid seda keskkonda oma, see ei pruugi nii olla, et võib juhtuda, et saab ilma nende keskkondad, et ka väga-väga hästi hakkama. Et see kõik on väga individuaalne ja õpetaja on otsustes autonoomne. Nii. Aga nüüd ma annaksin hea meelega sõna üle Riinule, kes räägib siis oma kooli kogemusest. Riin, ole hea, palun. Jaa, et tere ka minu poolt. Teale need kaameraga seesolijad saavad noogutada, kui mind on kuulda. Aha, aitäh. Et minu nimi on Riin Saader. Mina töötan siis Puhja koolis haridustehnoloogi ja informaatika õpetuse õpetajana. Ja tegelikult, et kui meie läksime distantsõppele 13. märtsil, et siis teatud määral me olime võib-olla natukene mugavamas situatsioonis kui paljud teised koolid, et me olime juba kasutusele võtnud Google for Education rakendused, me kasutasime siis erinevaid Google Drive'i võimalusi. Meie kooli õpilastel ja õpetajatel olid oma e-mailid, millega nad siis oma Google kontole sisenesid ja tegelikult kus juba käis suur osa õppetööst.
sellepärast, et meil on koolis ka informaatika ja digiõpetuse tunnid, kus siis ka õpilastel oli siis võimalus saada nii-öelda esimene kogemus ja esimesed teadmised sellest, et kuidas siis ühtses keskkonnas toimetada. Ja distantsõppe alguses leppisime me omavahel kokku, et millised on need siis peamised suhtluskanalid, et kust kaudu siis kogu see info õpetajate ja õpilaste vahel kaasa arvatud siis ka tegelikult kõik need delikaatsed isikuandmed ja personaalne informatsioon liigub. Et me leppisime kokku, et meie suhtluskanaliks on siis e-õppe infosüsteem Studium ja et põhiline õpitegevus toimub siis Google for Education rakenduste abil. Ja samamoodi, et tegelikult, et kui distantsõppe alguses erinevates sotsiaalmeedia gruppides ja õpetajate abistamiseks koodud sellistes online koostöö kogudes ringi liikudes jäi mulje, et neid võimalusi siis distantsõpet korraldada ja õpilastele teadmise edastada ja nende teadmise kontrollida on tohutult palju, siis tegelikult me võtsime vastu otsuse, et rohkem või et vähem on rohkem ja et ei ole mõtet minna seda teed, et kasutada võimalikult palju võimalikult erinevaid keskkondi, vaid pigem jääda nende juurde, mida juba nii õpilased kui ka õpetajad kasutavad just selleks, et võimalikult palju tagada siis seda, et me ei kuritarvita siis kas teadmatusest kellegi siis privaatseid siis andmeid. Aga see ei tähenda, et see kõik oleks läinud täpselt nii hästi, kui me siis alguses planeerisime. Et mul endal päris distantsõppe alguses juhtus üks selline lugu, kus ma olin teinud ühe ekraanivideo, et siis tuletada õpilastele meelde, kuidas jagada Google Drive dokumenti. Ja kui ma olin selle video oma õpilastele jaganud, siis järgmisel päeval sain ma telefoni kõne ühelt lapsevanemalt, kes küll viisakalt, aga suhteliselt kategoorilisel toonil osutas, et kas ma ikka tean, et selles videos jagan ma oma postkasti, kus on siis näha kõik need kirjad, mis see postkasti sellel hetkel olid ja nende kirjade saatjad koos siis kirja pealkirjaga. Ma tänasin selle tagasi siit eest ja tegelikult vaatasin selle video üle, et seal ei olnud siis ühegi õpilase kirja sellel hetkel ei olnud näha, ehk siis ei olnud ka näha ühegi õpilase ees ega perekonna nime. Et millest see tuli on täpselt see esimene, see kiirustamine, et tegelikult selleks, et teha asju turvaliselt, ehk siis mitte esitada siis nii-öelda personaalsed isikuandmeid, et siis me peame tegelikult hästi olega läbi mõtlema, et kuidas me mingit infot edastame. Ja minu puhul oli see lihtsalt see, et ma tahtsin midagi teha kiiresti. Ma ei tahtnud tegeleda väga palju video toimetamisega, ehk siis selle tausta häbustamisega. Ja sealt siis tuli kohe sisse selline oluline viga, et ma olin jaganud siis tegelikult delikaatsid andmeid. See video oli küll mul seadistatud nii, et see ei ole kuskilt avalikult leitav, mis tegelikult viib siis selleni, et see tähendab ka seda, et ma tegelikult ei saa seda jagada nii-öelda abistamise eesmärgil teiste näiteks haridustehnoloogidega, kes võitsid seda oma koolis jagada. Et ma ei ole siis teinud ära seda viimast sammu, et ma ei ole siis nii-öelda garanteerinud, et seal ei ole privaatsid isikuandmeid ja seega jääb ära see nii-öelda nagu parimate praktikate jagamine, et seda kolleegidega teistest koolidest jagada, et ka nemad saaksid seda enda õpilaste ja õpetajate puhul kasutada.
Et siis kiirustamine on üks aspekt, ma arvan, et mis selle turvalisuse ja nende andmete privaatsuse rikkumise võib kaasa tuua. Teine aspekt on kindlasti mugavus, et hästi palju oli meil selliseid hetki, kus me jagasime mingit dokumenti õpilastega, mõne õppe ülesandega ja tegelikult tuli meile siis tagasi nõudeid jagada seda dokumenti siis suvaliste Gmaili aadressidega. Et ilmselgelt, et on mugav on see, kui kodus on kellelgi siis üks Gmail seadistatud arvutisse, et siis on lihtsam seda kohe kasutada jooksvalt ja mitte siis liikuda siis edasi tagasi erinevate Gmailide ja postkastide vahel. Et me mitu korda õpetajatega arutasime, et kas me peaksime jääma ikkagi kindlalt selle juurde, et me jagame dokumente ainult nii-öelda oma organisatsiooni meili aadressidega selleks, et mitte siis lasta seda konkreetset dokumenti kuskile rändama, ilma et me teaksime, et kes seal tegutseb. Et me endiselt proovime seda juurutada, et vaid siis puhja.edu.ee postkastid saavad ligi siis meie dokumentidele. Jälle ma ei väida, et see on 100% õnnestunud praegu, aga me vähemalt proovime selles suunas liikuda. Ja ma arvan, et selline kõige suurem oht küberturvalisuses on tegelikult teadmatus. Ja teadmatus siis nii õpetajate kui ka õpilaste ja neid toetavate laste vanemate poolt. Ehk siis, et me tegelikult ei tea, milliste tegevustega me milliseid andmeid ära anname. Et ma arvan, et võib-olla keegi pärast veel seda puudutab, aga kas või see Zoomi küsimus, et õpetajad meil ka, et mitmel korral arutasid sellel teemal, et kas me peaksime 100% kõike oma kohtumised siis tegema Google või see Google for Education poolt välja pakutud keskkondades või siis võiksime ikkagi lubada õpetajatel kasutada neid, mis on käepärasemad. Et tegelikult me alguses ju ei teadnud keegi, et milliseid riske see kaasa toob ja kindlasti oli meil ka hetki, mis oleks võinud kaasa tuua selle Rasmuse poolt viidatud sellise videotunni segamise juhtumi, et kui me kasutasime siis neid avatud Zoomi keskkondi. Ja samamoodi tegelikult on meil olnud juhtumeid, kus on lapsevanema poolt tulnud siis kas pilt või videoklipp lapsest tegemas siis õppeülesandeid, kus on peale jäänud mitmeid selliseid elemente, mis tegelikult võivad kaasa tuua selle, et kuritarvitatakse kuidagi neid andmeid, mis on interneti jõudnud. Aga pidevalt tegeleme sellega, et selliseid turvalisuse riske vähendada. Ja mina arvan, et kõige olulisem on selle juures see, et me ei eita selliste probleemide olemasolu, vaid pigem vastupidi, et võtame endale teadmiseks, et see turvalisuse risk on olemas, ükskõik mida me teeme. Ja me võtame endale teadmiseks, et kui midagi juhtub, siis kõige olulisem on sellest rääkida ja nende tagajärgedega tegeleda, et mitte jätta seda kuskile, panna kuskile seisma ja loota, et see ei tule välja või et sellest midagi rohkem ei juhtu. Et see on lühidalt see, et kuidas meie oleme tegutsenud. Et kui kellelgi on selle kohta praegu küsimusi, siis ma usun, et ma näen neid chatis. Nii, ma hea meelega siit kohe täiendan. Tõepoolest on tulnud meile üks küsimus, ma hea meelega loeks selle kõigile ette, sest ma ei ole päris teadlik, kas kõik ka küsimusi oskavad vaadata või saavad. Seega küsimus järgmine. Kui kasutate käepäraseid ehk isiklikke vahendeid õppetöö läbiviimiseks,
siis kuidas maandatakse riski, kui keegi peaks üle võtma õpetaja töö, kui konkreetne õpetaja ei saa mis iganes põhjusel õpetada, näiteks jääb haigeks. Ja kust kohas saada ülevaade, kust maal ollakse pooleli, mis materjal on edastatud, mis vestlusid peetud ja nii edasi. Ma ei tea, Rasmus, et kas ma vastan sellele? Tahad ise vastata? Ma arvan, et vasta, pole probleemi. Et ma arvan, et sellist nende käepäraste materjalide või käepäraste vahendite kasutamise üks risk ongi see, et tegelikult et mitte keegi siis ei oma ülevaadet, et kus õpetaja oma õpetega on. Ja tegelikult sellepärast ikkagi pigem tulebki rakendada seda töökohapõhiste keskkondade kasutamist, et meil on näiteks kõik ülevaadet, kus õppetöö on ja mida planeeritakse, ongi Google Drive erinevates dokumentides ja studiumi õppeinfosüsteemis, et vajadusel saab kolleeg jätkata ja saada ülevaate, et kus parasiga ollakse. Et tegelikult minu mõelest, mis siit tuleb välja, ongi see, et need käepärane, see on hea sõna, et see käepärane, see tähendab, et on mugav. Aga iga asi, mis on mugav, tegelikult kätkeb endasse teatud riski. Sellepärast, et kui ta meie jaoks käepärane, siis järelikult on ta käepärane ka neile, kes tahavad neid andmeid kuidagi kasutada, võib-olla mitte kõige heatahtlikumal eesmärgil. Et siin tuleb harjutada seda, et alati see käepärane ei ole kõige parem võimalus. Tõnisel on küsimus, et kas keegi on leidnud keskkonna videotunniks, kus õpetaja õpilaste videopilti näeks, aga kaas õpilased mitte. Ma arvan, et järsku Ingrid oskab sellele vastata. Ei tea. Ei kujuta ette, et siin saab... Mina saan sellele küsimusele vastata küll. Tegemist on ju tegelikult täiesti klassikalise veebinari tarkvaraga. Ehk siis, kus osalejad on osalejad, kes oma pilti ei jaga ja kus siis õpetaja on just kui nagu esinerollis, kellel on siis ainukesena voli ja oma pilti jagada. Kui seda küsimus nüüd peeti seda sellisena silmas. Aga kui peetakse silmas seda, et õpetaja näeb õpilaste pilti, aga teised õpilased mitte, siis see on tõenäoliselt juba tehniliselt palju huvitavam välja kui see. Mina ei oska praegu peast küll sellist keskkonda kohe öelda. Nii, vahepeal on ka küsitud minu käest, et mis keskkonna me siis valisime. Ehk siis meie kool valis Microsoft Office 365 keskkonnas oleva Microsoft Teamsi. Ja sellel olid sellised ka üsna pragmaatilised põhjused, mitte ainult nagu mingi põhimõtteline põhjus, vaid põhjus oli pigem tehnilist laadi. Ehk siis pool eeltööd oli tegelikult meie koolis juba ära tehtud, meil oli olemas keskne kasutaja haldusesüsteem. Ehk siis kõikide õpilaste lõpetajatel olid juba kasutajad olemas koos paroolidega. Ja tänu sellel oli meil siis väga lihtne seda juurutada, et meil kogu see tegevust ikka ei ära, et me peaksime hakkama kõiki neid asju nagu õpilaste jaoks ettevalmistada. Ja kui rääkida nagu turvalisuse ja privaatsuse mõistes, siis kooli õppima asumisel oli meil tegelikult olemas juba ka lapsevanema luba selle keskkonna kasutamiseks, et siis kogu meie kooli infosüsteem on selle Teamsi ka väga nagu tihedalt lõimitud ja sisuliselt on Teams selle infosüsteemi osa. Seega meil puudus vajadus tegelikuses eraldi lapsevanemalt luba küsida. GDPR tegelikuses ju näeb seda ette, et kui me soovime võtta kasutusele mingisuguseid õpikeskkondi, kus on vaja teha kasutamine parool, siis tegelikuses me peame küsima sellest ka lapsevanema luba. Just, et meil on ka tegelikult see, et iga õppeaasta alguses me siis uuesti kogume need load kokku, et ma arvan, et meie kooli eelis on ikkagi teatud väiksus, et meil õpib 219 õpilast, et saada 219 nõusolekut ei ole väga keeruline. Et ma päris hästi ei kujuta ette, et kuidas see käib suurtes koolides, aga et samamoodi, et see algus oli selle võrra lihtsam, et meil oli tegelikult väga suur osa eeltööst juba tehtud, et me ei pidanud ka, et nagu nii-öelda alustama täitsa otsast ja selliseid uusi keskkondi õpetama hakkama distantsõppe vormis. Aga
Kui praegu mulle küsimusi ei ole, siis aitäh minu poolt praeguseks ja annan sõnajärje üle. Nii, tõepoolest, aitäh siis Riinile. Vahepeal oleme lõpetanud ära järjekordse küsitluse, ehk siis kõikide esinejate ajal me käivitame sellise lühiküsitluse ja praeguse küsitluse fookuses oli siis see, et missugused keskkonnad võiksid olla hästi kasutatavad sünkroon, suhtlemiseks sünkroonõppeks, ehk siis väga tuntud mõistele nagu videotunnid ja ülekaalukalt domineerib siin keskkond Zoom. Põhuselt Riin juba rääkis ka nendest ohtudest, mis selle keskkonnaga võib kaasneda, aga ilmselgelt on siin taustal võimalik tegelikkuses tajuda seda, et see keskkond on väga oma olemuselt väga kasutasõbralik, väga mugav, seda on väga lihtne kasutada, selle saab väga kiirelt kasutusele võtta ja ma arvan, et aineõpetaja jaoks on see kindlasti väga, väga oluline asjaolu, ehk siis, et see peab kõik olema mugav. Aga tuleb alati ka mõelda selle peale, et kas see on ka turvaline, et siis et see on kuskil see aspekt. Loomulikult on väga tugevalt siis ka domineerivad Google Meet ja Google Hangouts, mis sisuliselt on oma olemuselt hästi sarnased ja pigem on seal piirangud sisuliselt, mis on nagu pigem tehnilised. Aga loomulikult Microsoft Teamsi videokõne on seotud tõenäoliselt sellega, et kui kasutatakse selle õpikeskkonda, siis kasutatakse seal ka video ja siis sellise sünkroon suhtlemise võimalusi. Loomulikult on ka siin selliseid teisi variante esitatud, et kõik on nüüd juba kindlasti paljudele ka tuttavad, aga jah, nagu näha, siis Zoom on praegusel juhul selline enam eristatud sünkroon õppimise keskkond. Nüüd aga hea meelega ma annaksin sõnajärje üle Dmitrile, kes saab rääkida siis enda vaadet, oma koolivaadet ja selgitada kõiki neid asjaolusid, mida siis tema on tähele pannud, saab jagada meid oma kogemust. Seega Dmitri, ole hea palu. Tere, ehte mõna gimnaasium poolt. Ma olen Dmitri, ma loonen, et te näete minu ekraani. Võite nokkuda, okei. Ja ma olen siis Ehtio Fundaar gimnaasiumis, töötan haridustehnoloogina ja õpetajana natukene. Ja võt räägin siis natukene sellest, kuidas meie koolis olid valitud suhtluskanalid. Olegi huvitav praegu vaadata selle polli vastuseid. Nõmbes sama mõte meil oli ka. Ja kõigepealt ma olen nõus, meil situatsioon oli ümbes samasugune, nagu rääkis Rasmus ja Riin, et kui alguses esimesed päevad meil tegelikult nagu meie kool on ka Google Educationi kasutaja, selles mõttes meil oli kõik olemas juba, et õppelastel on kontod, õpetajad kasutavad Google teenused, aga nagu sellist distantsõppe kogemust eriti ei olnud. Ja nagu ma mõtlen, et paljudes koolis oligi niimoodi, et esimesed päevad oli niimoodi, et õpetajad andsid, ma ei tea, ainult ülesanned. Ja pärast me juhtkonnaga arutlesime ja vaatasime, et need ülesanned oli, ma ei tea, kahe päeva jooksul sama palju nagu, ma ei tea, nädala jooksul tulevad, võibolla isegi rohkem, ma ei tea. No siis me saime aru, et see on probleem, et on vaja midagi teha. Ja esimene samm oligi meil, et nagu minu roll oli selline, et seletada õpetajatele, et peab olema otse suhtlemine ka. Ja siis me koos juhtkonnaga otsustasime, et iga õpetaja, iga aines, igas klassis peab miinimum üks kord kohtuda nädalas. See oli esimene samm, esimene samm. Ja siis me kiiresti hakkasin mõtlema, mis keskkonnab tuleb kasutada. Jälle mõte oli selline, et neid ei pea ole palju. Ja siis ma natuke uurisin, mis keskkonnad kasutavad õpetajad, mis plussid ja miinused seal on. Ja meie pool nagu need kriteeriumid keskkonna valimiseks olid turvalisus, tema võimalused ja nagu mugavus ja kas õppelaste kohta oli sama mõte, kas on vaja seal registreeruda või ei ole vaja ja vanuse piirang ka natukene. Ja
kuna meie kool on Google Educationi kasutaja, siis nagu eeliseks olid muidugi Google teenused ja meie poolt oli valitud kolm suhtluskanali ja siis nagu, et me valisime Google Meeti, Google Hangouts ja Zoomi. Natuke hiljem ma räägin, miks on neid kolm tükki. Ja peale seda ma iga selle keskkonna kohta tegin sellised väikse lühikese koolituse, kus ma rääkisin tema võimalustest ja sama nagu tema kasutuse reeglites, ma ei tea, et selles mõttes me seal arutlesime, mis reeglid peavad kehtima laste poolt, et näiteks nad sisenevad oma nimega, mikrofonid välja lülitatud ja teised asjad. Lisaks ma rääkisin õpetajatele, et tuleb nagu valmistada, võib-olla tuleb teha mingid juhendid, kui tegin ka mõned juhendid, nad palusid, siis näiteks sisenemiseks väiksed juhendid tegin lastele. Et sellised asjad aga oli nagu tehtud selle esimese nädala jooksul. Ja siis tegime need väiksed koolitused ja lisaks ma organiseerin sellise iga nädal, me kohtusime ja nagu selle arutlesime, mis tulid uued nagu sellised, kus õpetajad jagasid oma kogemused, mis, kuidas nad nagu lahendasid oma probleemid, kuidas nad leidsid uued, ma ei tea, teed distantsõppe läbi viimiseks ja plus küsimused ja vastused, et mul on selline kogemus nagu paar aastat tagasi ma proovisin teha sellised veebiseminaarid oma koolis ja siis olid nagu, ma ei tea, osalajad, võib-olla, ma ei tea, 10-15 inimest. Meil on koolis 100 õpetajad. Selle, kui praegu ma tegin, iga nädal me kohtusime, umbes osales, ma ei tea, 50-60 inimest. Ja seal nagu ma osalised sellised inimesed, keda ma ei tea, kunagi ei mõelnud, et ei mõelnud, et üldse hakkavad seda kasutama. Ja miks meil oli kolm keskkonna valitud, et me jagasime niimoodi, et Google Hangouts me valisime selleks, et näiteks õpetajad saavad kasutada seda oma konsultatsioonide jaoks. Ja selles mõttes, et siin ei ole vaja, kuna meil on kõikidel Google konto, on olemas ja lisaks oli kodulehel on paigutatud konsultatsiooni aeg ja siis ei ole vaja nagu teha Google Meeti näiteks kohta mingi kohtumise, et saab teha lihtsalt, et õpilased teavad, et sellel ajal õpetaja on kätte saadav ja kui on küsimused, siis nad kirjutavad tal Hangoutsi. Ja siis ta vastab nendele või kui on vaja, siis ta teeb video kohtumise ka. Võt selles mõttes meil oli selline mõte esimene. Ja teine, valik oli Google Meet ja Zoom. Siin nagu ma näitasin õpetajatele mõlemad, et kuna Google Meet oli Google Educationi sees, aga Zoomis oli natuke rohkem võimalusi ja ma näitasin mõlemad need keskkonnad õpetajatele. Ja meil tulebki niimoodi praegu, et enamasti õpetajad kasutavad Google Meeti, kuna seda on väga mugav näiteks jälle nagu Google Education administraator, ma seal võin panna mõned nagu sellised mõned reeglid, jah, et näiteks kas õpilased saavad jagada ekraani või kas väljas pool meie kooli domeini saavad keegi sisse minna, sellised nagu turvalisus asjad ma ka saan administreerida. Ja teine oli veel selline mõte Google Meetiga, et seda oli väga mugav
organiseerid selles mõttes, et näiteks on, saab panna kalendrisse, Google kalendrisse jälle ja seal saab kutsuda konkreetsed inimesed. Et, ja, no, see on nagu, nagu selline kaheastmeline asja oli, et selles mõttes, et õpilased saavad juba oma aja planeerida ka, kui nendel on Google kalender ja lisaks need kõik võimalused. Aga selle Zoomi kohta meil oli selline mõte, et seal oli väga mugav kasutada näiteks keeleõpetajatele gruppide jagamiseks ja seal oli sama turvalised asjad kogu aeg arenevad, et seal on need waiting rooms ja saab blokeerida konkreetsel, mitte konkreetsel ajal, kui kõik on sees, selle kohtumisel sees, siis saab selle kohtumise blokeerida ja siis nagu teised juba ei saa sisse minna. Et sellest asjad ka olid meil nagu läbi mõeldud. Ja viimasena veel ma tahtsin öelda ka mõned asjad, et selles mõttes, et selle kaitsmise kohta natukene ja, või isiku andmete kaitsmise kohta rohkem isegi. Võib-olla, et ma lisaks ma seletasin õpetajatele seda ka, et kui nad eriti see on, et kehalise kasvatuse õpetajad või sellised, ja, et jälle nende videote tegemine, et paljud hakkasid juba paluma õpilaste poolt, et koostage video ja saatke meile ja nii edasi. Selle kohta muidugi ma ka seletasin õpetajatele, et video, kus õpilane on ilmub, on nähtav, siis seda videot õpilased saadavad ikka omal soovil, siis ikka peavad õpetajad mõtlema mingit natuke teistmoodi ülesanne, et võib-olla pakkuda õpilas olla, et tema nägu ei ole nähtav või mingit teisel võib-olla ta kirjeldab, kuidas ta tegi oma need mingit ülesanned. Need asjad ka ma seletasin õpetajatele, et kuna nad õpilased, kui on vaja jagada mingid videod, siis ka peab olema mõeldud, et läbi mõeldud, kas on nähtavad need õpilased, tema ümbrus ja nii edasi. Tegelikult. Ja lisaks ma võin öelda, et Google Classroomi ka kohta, et väga aktiivselt hakkasid õpetajad kasutama, kuna seal on jälle Google Meeti võimalus on sees suhtlemiseks ja kõik need ülesanned ja kontrollimiseks. Lisaks saab kutsuda vanemaid vaatama õpilaste tulemused. Et see on nagu meie veel üks kanal, mida ma siia esitlus ei ole pannud. Aga võiks panna ka nagu selline suhtlemis ja õppematerjaalide jagamise kanal ka. Et jah, minu poolt kõik, kui on küsimused, siis ootan. Suur tänu Dmitrile. Hea meelega ootame ka küsimusi. Vaatame kohe, kas kellelgi on mingisugused küsimusi tekkinud. Küsimusi saab siis esitada kas vestlusakna kaudu või tegelikult on olemas ka võimalik küsimusi esitada täitsa eraldi tööriista kaudu Q&A, ehk siis questions and answers. Sealt kaudu on siis samamoodi võimalik küsimusi esitada. Ja seni kaua, kuni ootame küsimustele vastuseid, hea meelega näitan siis ka kõigile järgneva küsitluse tulemusi. Saan teile välja jagada. Ja nagu näha on, siis tegelikkuses on turvalisus ja sellega seotud asjaolud, kaasaratud ka GDPR, väga aktuaalne ja üle poolte vastanutest endiselt ootavad väga huviga, et saaks võimaluse osaleda vastava sisulistes koolitustes või infopäevadel või üleüldse selle kohta tahetakse rohkem infot saada. Ehk siis see on jälle kindlasti oluline märksõna haridustehnoloogidele koolijuhtidele. Et selline ootus on olemas ja kindlasti tasub sellele ka tähelepanu pöörata. Nii, aga praegu ma näen, et rohkem küsimusi meile esitatud ei ole. Seega me oleme väga ilusti ajagraafikus oma webinariga, mul on selle üle väga hea meel. Ja ma hea meelega siis annaksin esinemisjärje üle Ingrid Maadverele. Ingrid, ole hea palun.
Nii, tere kõigile, et väga põnev on olnud siin juba kuulata ja vaadata, mida te räägite ja minu ülesanne on siis võibolla rääkida Gustav Adolfi gümnaasiumist, aga noh, natukene võibolla teise vaatega, et need lood, mida nüüd rääkisid Rasmus ja Dmitri ja Riim, et eks need on ju kõik need koolide samad ämbrid, kus me oleme kolistanud ja mida me oleme siis proovinud lahendada, et noh, et põnev aeg on olnud. Aga ma mõtlesin, et ma natukene räägime võibolla pigem sellest, et mida siis üldse ühe kooli jaoks privaatsus ja GDPR tähendab. Ja see küsimus, mis nüüd viimane teil siin oli, pollina, et kui paljud on koolitusel osalenud või tahaksid osaleda, siis see 55%, no see tegelikult ikkagi no, natukene ajab nutma. Et, no, et sellisel viisil see asi tegelikult olla ei tohiks. Ja kuna meil reedel on siis tulemas selline ekspertide veebiseminar, siis ma mõtlesin ka juba neile nagu selliseid küsimusi natukene ette, et mida siis õhku visata ja mis need koolide valukohad on. Et esimene asi on siis see, et kes üldse koolis on need inimesed, kes on lugenud läbi kõik need seadused, HITSA on koostanud üli hea juhendi GDPR ja koolide kohta, et no, et kui ma siin chatis küsin, et kes teist on läbi lugenud kõik selle, et enamasti loodetakse, et noh, küllab keegi teab või et noh, Tallinna linnas on ju meil see andmekaitse spetsialist ja nii edasi, siis igas koolis peab olema inimesi, kes on sellega tegelenud, kes on võtnud selle vastutuse ja kellelt saavad õpetajad, õpilased, lapsevanemad vajadusel siis nõu küsida. Nii et mõelge oma peas, et kes teie koolis on siis need, kes on läbi lugenud need vastavad siis seadused, mis seda puudutavad. Teine oluline küsimus on see, et kuidas koolides see dokumentatsioon on korraldatud. Et millised need dokumentid üldse on, et on olemas andmekaitse tingimused, siis ma toon siin näite, panin siin kuvapiltidena näiteks, et noh, et meie oleme ka eraldi dokumentina toonud välja Gustav Adolfi gümnaasiumis kasutatavad õpikeskkonnad ja see on siis dokument, mille siis peab kinnitama direktori käskirjaga, et seal ei ole võimalik niimoodi, et mingi keskkond sinna lihtsalt juurde tekib, vaid selleks on vaja natukene rohkem. Ja siis ka noh, kõik need igasugused siis vormid, milles siin ka juttu oli, et nõus oleb isiku andmete töötlemiseks, et ka need dokumentid, et meil on koolis 1400 õpilast ja me oleme kõigilt küsinud paberi peal nõusoleku erinevate isiku andmetega seoses, küll pildid, videod, õppematerjalid ja nii edasi, kui me nüüd peaks seda ankeeti tegema, me nähtavasti natukene muudaksime seda, sest me tegime endale asja väga keeruliseks. No ma toon teile lihtsa näite, et küsisime eraldi, et kas õpilase pilti võib avaldada kooli kodulehel, oli üks küsimus, ja teine, kas õpilase pilti võib avaldada kooli Facebooki lehel. Ja noh, tulemus oli see, et kui vanem näiteks otsustas, et noh, koolikodulehel muidugi lasse sinna läheb, aga Facebooki ärme pane, siis kui sama selle mõelda, et noh, suhtluskanalina teinekord koolikodulehelt need uudised pannakse ka Facebooki ja jälgida kõike seda 1400 õpilast on üsna keeruline, siis tookord oli siis otsus selline, et kui me mingisuguseid üritusi üldse korraldame, siis see on klassijuhataja roll vaadata, et need õpilased satuksid selle ürituse puhul siis istuma, mitte esiritta. Et klassijuhatajad ütlesid, et nemad neid pilte läbi vaatama ei hakka, vaid me tegime siis reegli, et kui üritusi pildistatakse, siis pildistatakse kahte esimest rida, noh, koos esinejatega ja need siis need, kes vastavad nõusolekut ei annu, need on siis tagapool. Aga noh, siin on nüüd näide, et tegelikult me oleks võinud selle küsimuse sõnastada enda jaoks veidi teisiti, et ta oleks meil pärast lihtsamini olnud jälgitav. Mis nüüd puudutab seda, mis praegu distantsõpet puudutab, see meie kasutame ka Google teenuseid, siis selles osas andsid meil kõik vanemad nõusolek. Kuigi meil on olnud ka olukordi, kus me oleme pidanud siis tegelema nende erinevate probleemidega, millest ma nüüd natukene pärast räägin ka. Ja siis ma panin siia sellise asja, et koolitused, koolitused, koolitused. Mina töötan koolis haridustehnoloogina, olen korranud veel tagasi eelmise slaidi peale. Ja see haridustehnoloogina töötamine tähendab nüüd seda, et mina tegelikult vastutan selle eest, mis siis koolis toimub ja just nende koolituste osas ja selle digiõppe ja e-õppe osas.
Nii et kui see määrus rakendus 2018 kevadel, siis tegime me oma koolis kohustusliku koolituse kõigile koolitöötajatele. Ajasin neid lausa vitsaga taga, et nad kõik kohale tuleks ja see oli selline üldine nagu rääkimine, et mis üldse juhtuma hakkab ja mida need asjad tähendavad. Aga kui me võtame kooli kui süsteemi, siis ma arvan, et teil on täpselt sama asi, et inimesi liigub väga palju. Et ei ole võimalik teha nii, et meil on see andmekaitse on nüüd tehtud. Et nüüd võime paar aastat rahulikult puhata, et enam mitte midagi tegema ei pea. Siis tegelikult meil on sellised koolitused nagu kiire kordamine igal sügisel, siis seal sellel koolitusel me siis võtame uuesti need teemad ette ja näitame, mis siis toimub. Samuti võtame jälle mingisugused teemad kuskil koos autoriõiguste ja viitamistega, et on ka veel täiesti eraldi koolitusi. Ja enne distantsõpet jõudsime meie siis teha ka ühe sellise turvalisuse õigemini enne distantsõpet, talv 2019 enne distantsõpet, et me aegajalt teeme selliseid turvalisuse õppuseid lausa. Et no need õppused näevad välja näiteks sellised, et ma saadan minu meili alt läheb kiri kõigile õpetajatele ja õpilastele, kus palutakse neil sisestada oma andmeid mingisse suvalisse ankeeti. Me ei küsi kunagi selliseid mingid väga erilisi andmeid. Me küsime enamasti nime ja meili aadressi, aga kogu see ankeet on väga kummaline, ta viib väga kummalisse kohta ja siis me kontrollime seda, kui palju reageerivad õpilased ja õpetajad. Teeme väikse analüüsi ja kirjutame neile kirja ja kirjutame kõike seda, mida nad oleks pidanud märkama. Et see muide raputab päris palju, eriti neid, kes lõksu langevad. Samuti, kui on interneti turvalisuse päev, siis me ka alati midagi teeme. Et sel korral me saatsime sellise kirja soovitustega õpetajatele, et, no, et mida nad võiksid jälgida ja need soovitused olid siis pannud kirja endised IT-juhid. Nii et neil oli selline nagu isiklik suhe kannatutena. Ja nüüd siis sellel kevadel tegime me siis koolituse privaatsuse turvalisus distantsõppes ja võt see koolitus oli nüüd see, millega ma hakkasin tegelema eelkõige selle pärast, et väga palju tuli selliseid signaale, no kõik see, mis siin praegu enne ka räägiti, et noh, et see video saatmine õpetajale, kuidas õpilane võimleb ja videotundides osalemine ja mingite asjade kuugi suvalisse kohta üles laadimine. Nii et toimus meil siis koolitus privaatsuse turvalisus distantsõppes, selle video ma panin siia, link on avalikult YouTube'is üleval ja pärast seda video vaatamist oli siis selline nagu iseseisev koolitus õpetajatele. Ja pärast seda oli vaja siis täita ära selline, noh, ütleme enesekontrolli test või noh, Google Formsis ankeet ja see oli nimeliselt ja praegusel hetkel, kuigi sellest test või sellest koolitusest on juba üks kuu aega möödas, täna just vaatasin, meil on ligi 100 õpetajat, selle koolitus on läbinud 49. Nii et ma pean hakkama spetsiaalselt veel tegelema ja kirjutama õpetajatele nimeliselt, et ole hea vii sina ka kõik ennast kurssi. Sest täpselt see sama asi, mis siis nüüd on, et mis võib valesti minna. Kas seaduse mitte tundmine vabastab täitmisest? Et noh, et õpetajad väga tihti ütlevad, aga ma ei teadnud, et nii ei tohi. Ja samas, noh, et ütleme, kui pakkuda neile võimalusi ja nad tulevad koolitusele ja mõtlevad, et noh, et kelle nagu roll või kelle süü see siis on. Kuidas üldse jõuda kõigi? Et ma arvan, see on nii IT-juhtide kui haridustehnoloogide suur mure, et enamasti kui me toome täna, meil on kaks veebiseminari täna, milles mina osalen. Üks on videotöötluskeskkonnad ja teine on nüüd siis sama väga oluline turvalisuse teemal seminar. Mis te arvate, kus on rohkem registreerunud? Kas videotöötluskeskkondadesse või siis siia turvalisuse seminar? Võite chatti kirjutada, aga no minu küsimust aimates, eks ole, siis noh, ma arvan, et te saate aru, et poole rohkem tahab vaadata video, just nimelt, eks ole, et noh, et mingid teemad, mis tunduvad rasked ja keerulised, need lükatakse kõrvale ja nendega jõuda õpetajateni, õpilasteni, lapsevanemateni on raske. Siis ma ütlesin teile, et keegi koolis peaks olema see, kes on lugenud läbi kõik need dokumendid. Aga nüüd on see, kui mina loen ja kõik need, mis on, ütleme, seadusega seotud dokumendid, kas ma saan sellest õigesti aru, kas minu teadmised on õiged. Õnneks on olemas Eestis ka need inimesed, kelle käest saab siis küsida ja kontrollida, et kas kui mina saan niimoodi aru, kas siis see päriselt kehib. Ja siis see kooli õpetaja autonoomsuse küsimus, et see käis ka siin enne läbi, et Eesti
haridus on ju nii tugev tänu sellele, et meie kool on autonoomne ja õpetaja on autonoomne. Kool võib otsustada, mida ta kasutab, õpetaja võib otsustada. Me ju tegelikult ei lähe õpetajale ütlema, missugust õpikut ta kasutab. Aga samas me läheme talle ütlema, milliseid keskkondi ta kasutab. Et siin on nüüd ka nagu selline küsimus, et kus need piirid lähevad ja samas õpiku valiku. Ju õpetaja lähtub oma ainest ja tal on kõik need teadmised nähtavasti olemas, et teha see õige otsus. Keskkondade puhul jälle, et tihti minnakse ka kaasa nende siis õhupallide ja viledega, et toon näite, et minul ka koolis küsiti, et miks me Zoomi ei kasuta. No, meil mõned õpetajad kasutavad, aga et miks me ametlikult ei kasuta, miks me ei kirjuta taotlust, et me saaksime selle täispaketi ja nii edasi. Ja siis ma ütlesingi, et, no, et meie, et lähtuda sellest, et meil oleks üks süsteem ja võimalikult turvaline, siis me kasutame Google teenused ja Google Meeti eelkõige. Aga samas õpetajal on õigus kasutada teatud tingimustes ka neid teisi keskkondi. Ja siis üks, mis seadusega alati ette tuleb, et mida teha seaduste hallide aladega. Ja neid on tohutult palju. Et jällegi üks näiteks see sama loa küsimine lapsevanematel. Et kui teie tahate näiteks kasutada postkasti Google teenuseid, siis peate lapsevanemalt luba küsima. Kui te kasutate e-kooli, siis selleks lapsevanemalt luba küsima ei pea, sellepärast, et e-kool on juba meil seadustes kirjas, et tuleb kasutada mingisugust sellist siis nagu elektroonset päevikut ja see võib olla siis ka see e-kool või stuudium, mis vähegi on. Aga nende õpikeskkondade puhul, seal on jälle niimoodi, et kus kohas see siis tegelikult kirjas peaks olema, kas on mingisugust võimalikult see loetelu tuua. Et kui nagu asi, miks ma ütlen selle hallide aladega, et kui asi läheb ühel hetkel kuhugi kohtusse või siis inetus, siis kuidas kool ennast kaitseb, isegi mitte ei kaitse, aga et kuidas nagu on võimalik seda õiget siis lahendust leida, et see on suur küsimus. Aga hästi oluline siin on ikkagi kooli jaoks need asjad kõik enda jaoks kirja panna ja dokumenteerida. Nii, aga minul nüüd oli paraku nähtavasti rohkem küsimusi kui vastuseid, aga kas mulle on äkki küsimusi? Nii, tundub, et praegu ei ole. Siis Rasmus, sõna sulle. Jah, aitäh sulle, Ingrid. Oli päris põnev kuulata, aga minul ma pean tunnistama. Ma sain nii mõndagi uut teada, ma olen selle üle ka samuti hea meel. Ja tõepoolest, kui kellelgi on veel Ingridile küsimusi, siis praegu on neid võimalus esitada. Meil on veel natukene aega jäänud. Samal ajal vaatame siis üle meie viimase pisikese polli tulemused. Ma saan need tulemused teile nüüd ka kohe välja jagada. Nüüd peaksid olema kõigile näha. Ja küsimuse all oli siis see, et kuidas siis õpikeskkonna kasutaja ennast tunneb, et kas ta tunneb ennast turvaliselt. Ja seekord ma rõhutan just nimelt selle küsimuse rõhuasetus sellisena, et küsimuse all on see, et kuidas kasutaja seal ennast tunneb, mitte kas kasutaja on teadlik sellest, kas see keskkond on turvaline või mitte. Ma näen seda, et enamik kasutajaid ikkagi tunneb ja taju, et see keskkond, mida ta kasutab, on turvaline. Aga kui nüüd siia kõrvale panna küsimus, mida igaüks võib ise endale esitada, et hästi, ma tunnen ennast selles keskkonnas turvaliselt või siis vastupidi, ma ei teagi, kas ma tunnen, et siis kuidas ma saaksin seda tegelikuses välja selgitada. Millised võiksid olla need võimalused, et teada saada, et kõik see, mida ma teen, nagu ka Ingrid siin rääkis, et võib ju dokumenti lugeda, aga kui mul ei ole ikkagi kindlust, kas ma olen õigel teel, siis millised võiksid olla need võimalused. Aga kuna meie kell on juba jõudnud põhimõtteliselt lõpusirgele, mul on jäänud siin mõned minutid, täpselt siis 2-3 minutit, siis siin kohal ma tahaksin eelkõige esmasena muidugi tänada kõiki teid, kellel oli hea võimalus tulla ja leitid aega selleks, et natukene kuulata ja ka mingil määral ka kaasa rääkida. Ma näen, et vestlusaken on olnud siin üsna aktiivne. Ja samuti tuletan ma siis kõigile praegustele vaatajatele kuulajatele meelde ka seda, et selle sama webinaride sarja jätkuveebinar toimub juba üle homme reedel täpselt samal ajal, kus siis teie poolt ette saadetud küsimustele on võimalik siis kuulata vastuseid erinevate andmeturbe ekspertide poolt, minu teada siis Tallinna ülikoolist, Tehnika ülikoolist, Tartu ülikoolist, riigi infosüsteemide ametist, andmekaitse inspektsioonist
seega tegelikkuses tasub ennast ette valmistada. Soovitan väga seda võimalust ära kasutada, et saada praegu väga häid vastuseid tõesti ekspertidelt, kes on teie jaoks siis osalema valutud. Nii, ma näen, et Ingridile küsimusi siiski praegu tekkinud ei ole. Seega veelkord suur tänu teile kõigile osalemast. Mul on hea meel, et te leidsite aega ja loodan, et kohtume teiega juba reedel kell 2. Aitäh!